Kaˇ awˬ lehˉ vaˬ le teˇ pawˆ lehˬ kaˇ awˬ lehˉ. A lo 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 g'a htaˇ gaˬ k'o cawˬ ehˉ tuꞈ maˇ heˆ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ. Teˇ hk'e law daꞈ sheˍ mehˍ. Awˬ bon te leh teˇ g'aˇ le le kaꞈ nyi, awˬ nyi awˬ haˉ kaꞈ keu hpiˇ a. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le gu a shaˍ. Taˇ te laˇ heꞈ โทรศัพท์ kaꞈ, โทรศัพท์ kaꞈ tcuhˉ taˇ te laˇ heꞈ mehˍ awˬ bon te leh. Facebook paˇ awˬ ไลฟ์สด ve awˬ nyi awˬ haˉ kuiˬ a maˇ cawˬ a law le teˇ hk'e gu a shaˍ mehˍ teˇ hk'e sheˍ. 23 nyi gaˬ ve le yaꞈ nyi. 12 nyi teˇ k'awꞈ k'oꞈ e chehˇ a heˆ oˬ le. A heˆ oˬ mehˍ hk'e le a heˆ oˬ mehˍ. YouTube paˇ awˬ kaꞈ kaˇ daꞈ oˬ le naˍ. Hk'e hk'e le YouTube paˇ awˬ kaˇ daꞈ oˬ laˇ. Kaˇ maˇ kaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ tcuhˉ k'oˆ laˇ mehˍ YouTube paˇ awˬ ve kaꞈ. Oˬ htoˇ, g'a k'awꞈ te leh, teˇ hkui law daꞈ shaˍ mehˍ Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ oˬ, teˇ hkui law daꞈ shaˍ mehˍ. A lo, shu kaꞈ shu liꞈ hkawˇ k'a hui cawˬ mehˆ cawˬ paˇ. Teˇ hk'e sheˍ le nyi hk'a tcuhˉ maˇ suhˍ daꞈ heꞈ กล้อง tehꞈ ve. Teˇ pawˆ htawˇ k'awꞈ nyi shaˍ ehˉ neˬ, hk'aˬ hk'e awˬ le naˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ mawˬ daꞈ kaˇ daꞈ a ciˉ mehˍ le, hk'aˬ hk'e awˬ le naˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ hk'aˬ hk'e naˍ maˇ suhˍ mehˍ. Teˇ hk'e sheˍ le, teˇ hk'e sheˍ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ ciˉ yeˇ hkanˍ leh law laˇ heˆ. Ngaˬ kaꞈ cuˇ caˇ te chehˇ ve yoˬ le. Teˇ peuˬ chehˇ nyi shaˍ le YouTube paˇ awˬ hpehꞈ maˇ hpehꞈ ve. Uiˍ yawˬ jaˇ neˬ naˍ k'aꞈ pui ceh tawˆ a lawˬ. Teˇ peuˬ gu ha naˍ k'aꞈ pui ceh tehꞈ tehꞈ k'o hk'e k'ai law le. Teˇ pawˆ htawˇ naˍ k'aꞈ pui teˇ maˇ e hehˉ mehˍ le, gu a laˇ mehˍ, gu a laˇ mehˍ. โอเคแล้วครับ เราโอเค โอเค โอเค Daꞈ oˬ ceˇ, daꞈ oˬ ceˇ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, chaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ, haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Daꞈ awˬ laˇ teˇ pawˆ lehˬ, daꞈ awˬ laˇ, maˇ daꞈ k'o nyi hk'aˇ maˇ suh leh mehˍ laˇ. Daꞈ awˬ laˇ, daꞈ awˬ laˇ teˇ pawˆ lehˬ. Daꞈ awˬ le naˍ, hk'aˬ hk'e awˬ le. K'oˆ laˇ mehˍ, daꞈ maˇ daꞈ ve kaꞈ. Daꞈ maˇ daꞈ ve kaꞈ hk'a dehꞈ hto laˇ mehˍ laˇ. Daꞈ oˬ mehˍ laˇ oˬ e, awˬ bon uiˍ jaˇ daꞈ oˬ k'oˆ laˇ chehˇ ve kaꞈ. Facebook paˇ kaˇ daꞈ oˬ laˇ, Facebook paˇ oˬ. Facebook paˇ ve Laˇ huˍ yaˇ kaˇ daꞈ oˬ le naˍ, kaˇ daꞈ oˬ le naˍ. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve hto laˇ mehˍ Facebook paˇ oˬ kaꞈ. Teˇ peuˬ chehˇ tawˆ piˇ ha mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ tcuhˇ g'a ga chehˇ tawˆ laˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ naˉ, g'a ga chehˇ tawˆ laˇ mehˍ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Hk'aˬ hk'e le naˍ chi kaꞈ. Teˇ hk'e sheˍ mehˍ, Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ. OK, laiˉ g'aˇ g'a ga chehˇ tawˆ laˇ awˬ lawn le, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le, g'a ga chehˇ tawˆ laˇ chehˇ ve kaꞈ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le chaꞈ le. Oˇ, awˬ hkawˇ kaꞈ kaˇ daꞈ awˬ lawn, kaˇ daꞈ awˬ lawn mehˍ, awˬ hkawˇ kaꞈ teˇ pawˆ lehˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ loꞈ la leh awˬ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve. Gaˬ laˇ peuˬ k'o awˬ chawˇ paˆ kaꞈ le a tcuhˉ pehˍ piˇ a laˇ le. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ awˬ bon te leh a tcuhˉ hto laˇ mehˍ. Hk'e te leh awˬ chaw paˇ oˇ paˇ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh teˇ geh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le, kaˇ jaˇ sheˍ ve laˇ, maˇ heˆ leh maˇ kaˇ oˬ laˇ le, hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ chaw paˇ oˇ paˇ lo ve awˬ lawn sa taˇ kaꞈ teˇ g'aˇ le le htaꞈ lawˬ haꞈ yuˬ chehˇ ve le, chi teˇ hkui le teˇ g'aˇ le le htaꞈ lawˬ haꞈ yuˬ chehˇ ve awˬ yanˇ yoˬ mehˍ. Teˇ peuˬ chehˇ tawˆ a haˍ le. Hiˉ ha g'aˇ hpaˆ gaˬ la awˬ lawn mehˍ le. Kaˇ daꞈ jaˇ awˬ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ teˇ pawˆ lehˬ kaˇ daꞈ jaˇ awˬ ceˇ mehˍ le, chaw paˇ oˇ paˇ awˬ kaꞈ. Kaˇ daꞈ jaˇ awˬ k'oˆ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, kaˇ daꞈ jaˇ awˬ k'oˆ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Nyi paˇ nyi paˇ kaꞈ kaˇ daꞈ jaˇ awˬ ceˇ, ka tiˉ k'oˆ kaˇ daꞈ saˍ laꞈ ma oˬ ceˇ. Kaˇ leh awˬ ha maˇ mawˬ daꞈ laˇ hk'aˬ hk'e le. Awˬ ha kaꞈ mawˬ daꞈ laˇ. Awˬ ha e. Nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ kaꞈ kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ laˇ. Ngaˬ kaꞈ เตรียมคริสต์มาส le tawˆ gaˇ k'oˆ ma hk'e te leh ca maˇ mawˬ laˇ ve oˇ ve teˇ maˬ le Christmas. Oˇ ve เตรียมคริสต์มาส tawˆ gaˇ ve k'oˆ ma ngaˬ kaꞈ maˇ tawˆ la ve le. Christmas le. Hello. Eˬ, aˬ ma le ngaˬ awˬ hkawˇ tawˆ chehˇ mehˍ. Nawˬ ve oˇ ve a suhˉ htaˇ naˍ, nawˬ ve ဆိုင်ကယ် cawˬ leh oˇ ve nawˬ ha lehˬ bon hkawˇ tawˆ e k'oˆ a paˇ ngaˬ maˇ maˇ shehˆ lehˬ oˇ keu a laˇ ve yaꞈ sheh htaˇ nawˬ oˇ ve maˇ nyi mawˬ leh ngaˬ k'oˆ laˇ ve. Ok, ok, ngaˬ awˬ hkawˇ tawˆ chehˇ leh teˇ hkui maˇ g'a nyi heˍ ve awˬ hkawˇ tawˆ chehˇ leh, eˬ, awˬ bon jaˇ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ e mehˍ, e mehˍ. Awˬ hkawˇ tawˆ chehˇ leh le, shu aˬ ma k'oˆ laˇ kaꞈ nyi maˇ g'a heˍ ve mehˍ, Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Aˬ teˇ hkui ngaˬ mawˬ a laˇ k'o le hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ naˉ le, ngaˬ mawˬ a laˇ k'o. Ngaˬ Christmas ve awˬ ha heuˆ gaˇ k'oˆ ma, Christmas ve awˬ ha maˇ tawˆ laˇ ve aꞈ. Maˇ tawˆ la laˇ ve aꞈ le Christmas awˬ ha. Teˇ hkui law daꞈ haˍ mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Hiˉ ha g'aˇ hpaˆ taˆ la-oˬ law. Hk'aˬ hk'e k'awꞈ tawˆ-oˬ le. YouTube hpaˆ teˇ peuˬ k'awꞈ nyi nyi shaˍ. Maˇ heˆ law, maˇ heˆ law. Chi teˇ maˬ kaꞈ maˇ heuˆ gaˇ. Chi k'awꞈ k'oꞈ e yoˬ le. Christmas awˬ ha ca maˇ g'a laˇ leh, maˇ kehˬ yaꞈ piˇ-oˬ le. Ok, taˍ yoˬ mehˍ le. Awˬ bon daꞈ jaˇ, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peu teˇ g'aˇ le le htaꞈ taꞈ g'uiˬ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˉ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ, caˇ mehˍ, dawˇ mehˍ, zuhˆ mehˍ, k'aˇ mehˍ, ha lehˬ dawˇ sha chehˇ-aw laˇ. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ lehˬ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ, mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ maˇ peuˬ heꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suhˍ hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve aˉ naˬ aˉ gawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ neˇ hui tawˍ daꞈ leh, ponˬ g'aˇ g'a k'ai tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ le le kaꞈ, caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve teˇ ceuˬ le le hpawˇ a yiˇ yuˬ leh awˬ, a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Awˬ lawn k'o, chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ teh hawˇ taˍ ve maˇ cawˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve law k'o, le a shu yawˇ awˬ to yawˇ g'aꞈ ca leh g'a te yuˬ ve teˇ hk'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve law. Le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, Christmas awˬ nyi taˍ leh awˬ hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ awˬ hk'aw lo loꞈ e htaˇ hk'a gaˬ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon, chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve awˬ bon teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo gaˬ la piˇ mehˍ. Leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ, suhˉ peuˬ nyiˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Le yaꞈ nyi lehˬ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ nyiˇ nyi, 12 ha pa, December ha pa awˬ hk'aw lo, le yaꞈ nyi awˬ 23 nyi laˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Leh chi hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2025 hk'awꞈ suhˍ hk'awꞈ, 2025 hk'awꞈ awˬ leh meuˇ 1 ha pa awˬ hk'aw lo chehˇ a ve yoˬ. Chi teˇ suhˉ peuˬ aˉ lehˬ, shawˉ teˇ suhˉ suhˉ peuˬ shehˆ nyi law k'o lehˬ, hk'awꞈ peu e ve yoˬ mehˍ. 2025 hk'awꞈ htaꞈ bye bye te aˉ lehˬ, 2026 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui k'awꞈ loꞈ e tuˬ yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ dawˇ g'a leh maˇ g'a te heꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve law k'o, le haꞈ cu ca leh teꞈ mehˍ. Awˬ lawn k'o, naˍ liꞈ awˬ yanˇ nawˬ htaꞈ ngaˬ htaꞈ maˇ law laˇ. Leuˉ taˍ ve naˍ liꞈ awˬ yanˇ lehˬ, hk'aˬ ma leuˉ a naˍ neˇ hui maˇ shiˍ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, yehˇ k'ai peuˬ taˍ ve naˍ liꞈ awˬ yanˇ lehˬ, ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. Le hk'aˬ ma yehˇ k'ai peuˬ ve, mehˆ kehˬ tcuhˇ yuˬ laˇ yaˇ paˍ awˬ kaˇ hk'aw e mehˆ maˇ mawˬ law. Hk'e te leh le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, leuˉ taˍ ve naˍ liꞈ awˬ yanˇ hk'aˬ ma cawˬ heꞈ ve maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw, le teˇ g'aˇ le le kaꞈ, dawˇ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ le, haꞈ cu ca leh teꞈ mehˍ. Shawˉ pawˍ ve awˬ nyi awˬ yanˇ neˇ hui awˬ pon cawˬ sheˆ naˇ maˇ cawˬ naˍ, chaw le teˇ g'aˇ kaꞈ k'oˆ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw, hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve kaꞈ nyiˇ hpawˇ teˇ geh tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ kaꞈ chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ cehˇ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Peuˬ taˉ leh kaꞈ nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ lehˬ, YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve hpawˇ kaꞈ, chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ tcuhˉ-e ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hpawˇ sha hpawˇ cawˬ k'o, uˉ hpawˇ hpawˇ na leh teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Awˬ lawn peuˬ te lawˬ ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ lehˬ, yaꞈ nyi neˇ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˇ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ taˍ ve lehˬ, Christmas awˬ nyi 25 nyi awˬ hk'aw lo le, neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaˆ kuˇ jaˇ k'ai tuˬ sheˍ ceˇ mehˍ. Mvuhˇ kaˆ ve maˇ peuˬ heꞈ ceˇ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, mvuhˇ kaˆ ve maˇ peuˬ heꞈ ceˇ mehˍ le. 25 nyi taˍ leh 28 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma teˇ diˬ loꞈ la leh k'awꞈ kaˆ jaˇ k'ai tuˬ sheˍ ceˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, aˉ boˆ aˉ poꞈ lehˬ teˇ hpaˍ taˇ g'awˆ gu peuˬ sheˍ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ maˇ peuˬ heꞈ law mehˍ. Chi teˇ ha pa peuˬ la hpawˇ Christmas awˬ nyi taˍ leh hk'awꞈ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ teˇ pawˆ k'awꞈ gawˬ leh awˬ kaˆ kuˇ jaˇ k'ai tuˬ sheˍ ceˇ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ naˉ le, hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, caˇ ve dawˬ ve hpawˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ le. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ chaw neˇ hui hk'aˬ hk'e te caˇ k'o le, neˇ hui awˬ to kaꞈ oˇ hk'e hpehꞈ ve ceˇ le. Caˇ puiˉ k'o-e chehˇ sha puiˉ le, maˇ shawˍ caˇ puiˉ ve law k'o-e neˇ hui awˬ to hk'aˬ hk'e te caˇ k'o neˇ hui awˬ to kaꞈ oˇ hk'e hpehꞈ k'ai ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, chaw paˇ oˇ paˇ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ g'aꞈ mi leh awˬ neˇ hui awˬ to chehˇ sha cawˬ sha tuˬ awˬ pon htawˇ kaꞈ, hk'a dehꞈ cuˇ caˇ leh le nyi haꞈ shaˉ k'ai sheˍ mehˍ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ awˬ lawn k'o kaꞈ, mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ heꞈ law mehˍ le. Shawˉ teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo 25 nyi taˍ leh 28 nyi hk'a gaˬ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ lo kaꞈ, mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la leh laˬ maˇ k'ai tuˬ sheˍ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw leh awˬ le ภาคอีสาน hpawˇ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw hpawˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaˆ kuˇ jaˇ k'ai tuˬ sheˍ ceˇ le. Mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ อุณหภูมิ kaꞈ k'awꞈ yawˇ yaꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo a tcuhˉ lehˬ taˉ k'o shawˉ teˇ suhˉ lehˬ le, teˇ pawˆ mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ อุณหภูมิ teˇ hpaˍ k'awꞈ yawˇ yaꞈ e leh kaˆ kuˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. 1 taˍ leh 3 องศา yaꞈ e tuˬ sheˍ ve ceˇ. Hk'e k'o, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ le hk'aw mvuh lawˬ naˉ kuiˬ awˬ te hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ lehˬ kaˆ kuˇ jaˇ heꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ shawˉ naꞈ tcuhˍ g'uiˬ k'a ve kaꞈ, ngeuˍ hkawꞈ ehˉ hk'e le hpuiˇ hpuiˇ lehˬ kaꞈ hpehꞈ chehˇ sheˍ ceˇ mehˍ le hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ chaw k'awꞈ piˇ-a. Maˇ naꞈ k'aˉ ve hk'e le teˇ k'ai laˇ ve k'o, maˬ ve a nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ lawˬ hkawˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, hk'aw mvuh lawˬ naˉ kuiˬ awˬ te hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ kaˆ kuˇ jaˇ heꞈ ve yoˬ le. Mvuhˇ hk'aw hpawˇ tuˉ k'o, mvuhˇ shawˉ teˇ hkui ceh tiˉ gawˬ leh kaˆ ve yoˬ. Kaˆ jaˇ ve teˇ hk'ehꞈ tuˉ k'o maˇ heˆ le mvuhˇ hk'aw hpawˇ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ law k'o, kaˆ kuˇ jaˇ heꞈ ceˇ mehˍ. Chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ, teˇ hk'awꞈ le le ve awˬ yanˇ htaꞈ shawˍ ve law k'o lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo maˇ kaˆ jaˇ ve teˇ hk'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hawˉ lo lehˬ, haw tsuhˆ haw moꞈ ve awˬ shaˉ teˇ hpaˍ taˆ la chehˇ-oˬ ceˇ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ le yawˇ ve yawˇ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ maˇ hpehꞈ k'ai ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ laiˉ yaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, miˬguiˬ hk'oˆ lo piˍ pa k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ suh, neˉ hui awˬ to kaꞈ piˍ pa g'a leh, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kaꞈ le ngaˬ hui awˬ to hk'a dehꞈ faˍ chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon naˉ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ kaꞈ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ mehˍ. Caˉ leh kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw, Htaiˇ miˬguiˬ ภาคอีสาน teˇ taw hpawˇ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ leh awˬ Kaˍbuˍchaˍ miˬ tcuhˉ hpawˇ lo jeˬ daꞈ hawˍ maˇ g'a heꞈ ve htaꞈ pa taw le, laꞈ caˉ yehˇ lehˬ chi teˇ hkui htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ bawˆ daꞈ chehˇ sheˍ ve yoˬ le. Hk'e te leh awˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˇ awˬ kaꞈ taˍ haˉ kaꞈ suhˍ maˇ ve yoˬ. Hk'e k'o Kaˍbuˍchaˍ paˇ awˬ kaꞈ taˍ haˉ kaꞈ suhˍ maˇ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ naˍ leh suh kaꞈ suh ve yoˬ. Leh le luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a hpuˇ maˇ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ laiˉ mvuhˇmiˬ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ leh Kaˍbuˍchaˍ miˬ tcuhˉ hpawˇ lo laꞈ caˉ yehˇ leh bawˆ daꞈ ve teˇ hpaˍ naˉ le jehˇ g'a tuˬ awˬ pon chi teˇ hkui awˬ kaˍ lehˉ lo chehˇ leh g'a ga jiˬ hawˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ k'oˆ ve naˉ le Kaˍbuˍchaˍ mvuhˇmiˬ chaw leh laꞈ caˉ yehˇ ve jehˇ laˇ k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ jehˇ k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ jehˇ maˇ g'a ve chaw Kaˍbuˍchaˍ mvuhˇmiˬ paˇ awˬ laꞈ caˉ yehˇ leh naˆ bawˆ keu laˇ ve maˇ jehˇ heꞈ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˇ awˬ kaꞈ jehˇ maˇ g'a ve le g'a haꞈ shaˉ g'a faˍ ve naˉ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ caꞈ poˍ ehˉ le drone k'oˆ ve naˉ chaw maˇ tcuhˉ cehˬ te leh awˬ caꞈ hkui yehˇ leh ponˬ tuˬ ve drone le coˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ awˬ ha htawnˍ tuˬ ve chi teˇ hpaˍ maˇ g'a taˆ ceˇ mehˍ. Le saˍ leuˉ leh kaꞈ caꞈ poˍ beh kuiˬ taˍ haˉ hk'aiˇ awˬ hk'oˆ maˇ g'a taˆ ceˇ awˬ lawn k'o Kaˍbuˍchaˍ saiˍ laˆ teˇ hpaˍ hpehˇ la ve aꞈ hkiˉ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˇ awˬ kaꞈ faˍ taˍ ve ceˇ. Le hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ kaꞈ sa taˇ na chehˇ ve yoˬ le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ awˬ meh hk'aˬ hk'e hpehꞈ-oˬ le, bawˆ daꞈ ve jehˇ-oˬ laˇ k'oˆ leh le na nyi hkawˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ, awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ maˇ heˆ ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ bawˆ daꞈ ve teˇ hpaˍ miˬ tcuhˉ hpawˇ gawˬ maˇ g'a heˆ. Le hk'e k'o bawˆ daꞈ chehˇ heˆ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e te leh le laiˉ g'aˇ k'awꞈ na laˇ ve, aˬ miˍ maˇ g'a tuˉ ve meh hk'aˬ htaˆ taˍ ve le k'oˆ leh le na loꞈ la ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Aˬ miˍ maˇ g'a tuˉ ve lehˬ 2 ha pa February ha pa, ha pa suhˉ teˇ nyi taˍ k'ai leh le 5 ha pa 31 nyi hk'a gaˬ aˬ miˍ maˇ g'a tuˉ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui ca vaꞈ ciˇ maˍ awˬ hk'aw lo ha taˍ ve awˬ nyi awˬ haˉ hpehꞈ ve yoˬ. 2 ha pa, ha pa suhˉ teˇ nyi htaˇ taˍ haˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le aˬ miˍ maˇ g'a tuˉ ve naˉ. Hk'e k'o chi teˇ hkui le awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย teh hehˇ laˇ ve awˬ muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ chaw teˇ hpaˍ leh aˬ miˍ tuˉ keu leh mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ te paˍ yuˬ g'a ve law k'o lehˬ, nyiˇ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล โครงการเกษตรกร awˬ hk'aw lo ga laˬ taˍ ve teˇ โครงการ le le htaꞈ le maˇ piˇ laˇ k'oˆ ve naˉ, nyiˇ hk'awꞈ ceˇ mehˍ teˇ pawˆ te yaꞈ ve awˬ hk'aw lo hkawˇ hpiˆ nyiˇ hk'awꞈ hk'e g'a hkanˍ ve naˉ. Le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล muiˬ caˇ vaˇ caˇ hpawˇ a maˇ gaˇ laˬ kaꞈ maˇ g'a ve le nyiˇ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo oˇ hk'e te tuˬ yoˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ le maˇ tuˉ keu heˍ htaˇ hk'a dehꞈ dawˇ nyi le tuˉ keu peuˬ hk'awꞈ nawˉ dawˇ nyi ve law k'o dawˇ miˬ kaꞈ g'aꞈ maˇ miˬ la mehˍ. Le awˬ lawn k'o maˇ daꞈ ve mvuhˇ hk'aw shaˉ jeꞈ mui duꞈ ehˉ ค่าฝุ่น PM 2.5 k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw ngaˬ hui chaw yaˇ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ luˬ k'ai seˆ k'ai ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ kaꞈ luˬ k'ai seˆ k'ai ve ceˇ. Le chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ aˬ miˍ maˇ g'a tuˉ leh haˆ k'ai tuˬ ve awˬ yanˇ lehˬ, le ha pa suhˉ teˇ nyi 2 ha pa February ha pa le neˇ hk'awꞈ paˇ awˬ te leh 5 ha pa hk'a gaˬ haˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le chi kaꞈ laiˉ g'aˇ na laˇ ve htaꞈ pa taw yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ nawˬ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ taˉ leh kaꞈ daꞈ ve sa taˇ kaꞈ cawˬ law le shawˉ pawˍ 24 nyi yoˬ le shawˉ lehˬ 24 nyi, 12 ha pa awˬ hk'aw lo 24 nyi le shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ suhˉ peuˬ 3 nyi hpehꞈ ve yoˬ. Le hk'e k'o 24 nyi awˬ hk'aw lo shawˉ pawˍ mvuhˇ hteˇ la paˇ awˬ 5 naˍ riˍ htaˇ taˍ ve ceˇ, 5 naˍ riˍ htaˇ taˍ ve ceˇ mehˍ. Ngaˬ hui mawꞈ htawꞈ kaˇ awˬ hk'aw lo keu chehˇ ve naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ yawˇ yaꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Chi ve lehˬ hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ guiˇ toˇ e ve teˇ hpaˍ htaꞈ ga ve ceˇ. Le naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ teˇ liˆ ve 50 sa taˇ hk'e yawˇ yaꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, shawˉ pawˍ naꞈ mvuhˇ hteˇ la paˇ awˬ 5 naˍ riˍ htaˇ taˍ ve ceˇ. Le hk'e k'o naˍ manˇ le aˬ ma aˬ ma ve yaꞈ ve le k'oˆ k'o le awˉ lawˉ teˇ moˍ naˍ manˇ diesel 50 sa taˇ yaꞈ ve ceˇ. Chi ngaˬ hui a hpui mui awˬ hk'aw lo ve naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ yoˬ le shawˉ pawˍ mvuhˇ hteˇ la paˇ awˬ 5 naˍ riˍ htaˇ 50 sa taˇ yawˇ yaꞈ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, diesel lehˬ 31 baꞈ 14 sa taˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ tuˬ yoˬ ceˇ. Peuˬ aˉ leh naˍ manˇ แก๊สโซฮอล์ E85 le 50 sa taˇ yawˇ yaꞈ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, 27 baꞈ 79 sa taˇ ceˇ mehˍ le. Naˍ manˇ แก๊สโซฮอล์ E20 le shawˉ pawˍ 50 sa taˇ yaꞈ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, 29 baꞈ 84 sa taˇ ceˇ, 30 baꞈ ve yaꞈ la awˬ lawn mehˍ le, naˍ maˇ E20 le, shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo peuˬ aˉ leh naˍ maˇ แก๊สโซฮอล์ 95 le, 50 sa taˇ yaꞈ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, 32 baꞈ 5 sa taˇ ceˇ. Leh le naˍ maˇ แก๊สโซฮอล์ 91 le, 91 le, 31 baꞈ 68 sa taˇ ceˇ mehˍ. Suh awˬ lawn k'o, naˍ maˇ teˇ moˍ le le kaꞈ le, awˬ hpfuhˇ yaꞈ la law mehˍ. 1 liˆ ve aꞈ, 50 sa taˇ hk'e yaꞈ la ve lawˬ le, shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo 50 sa taˇ hk'e yaꞈ la ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ, yaꞈ puiˉ haˉ naˍ maˇ taˇ keu sheˍ mehˍ le, shawˉ pawˍ htaˇ keu mehˍ le. Awˬ lawn k'o, 50 sa taˇ yawˇ yaꞈ la ve kaꞈ hkeh jaˇ mehˍ le. Naˍ maˇ ดีเซล เบนซิน hk'a peu-eˬ naˉ le, shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ 1 liˆ ve 50 sa taˇ hk'e yawˇ yaꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ sa taˇ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ le, teˇ lawn k'awꞈ k'ai shaꞈ. Hk'awꞈ suhˉ a suhˉ awˬ hk'aw lo piˇ daꞈ ve laꞈ shawnˍ ceˇ mehˍ le chi kaꞈ le, กรมอุทยานแห่งชาติ hpawˇ kaꞈ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ awˬ hk'aw lo laꞈ shawnˍ piˇ daꞈ k'ai tuˬ ve ceˇ mehˍ le. Aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, 31 nyi hk'awꞈ piˍ teˇ nyi naˉ le, 31 nyi, 12 ha pa taˍ leh, ha pa suhˉ teˇ nyi, 1 ha pa January ha pa 2569 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo กรมอุทยานแห่งชาติ le สัตว์ป่าและพันธุ์พืช hpawˇ teˇ kaˬ le le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le, อุทยาน maˇ k'o สวนพฤกษศาสตร์ maˇ k'o สวนรุกชาติ le, guiˇ kuiˬ awˬ ti chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ le, yehˬ miˉ liꞈ maꞈ hpfuhˇ teˇ hpaˍ maˇ g'awˆ ceˇ. Le hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw htaꞈ ceh tiˉ ceˇ mehˍ, shu mvuhˇmiˬ chaw maˇ piˇ lawˬ le chi ve awˬ le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw htaꞈ ceh piˇ ve ceˇ. Le hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ, hk'awꞈ piˍ teˇ nyi te leh hk'awꞈ suhˉ nyi awˬ hk'aw lo kanˉ jehˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yehˬ yaˇ k'a yaˇ htaꞈ shiˍ daꞈ leh le, กรมอุทยาน guiˇ kuiˬ iˉ kaˆ g'uiˬ ce maˇ k'oˆ, haˉ k'oˍ hk'aw guiˇ ve maˇ k'oˆ, สวนพฤกษศาสตร์ le, hk'e te leh สวนรุกชาติ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo htawˇ naˉ le, loꞈ e yehˬ miˉ liꞈ maꞈ hpfuhˇ teˇ hpaˍ maˇ g'awˆ ceˇ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve yoˬ le. Chi kaꞈ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn ceˇ mehˍ le, daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, hk'awꞈ caˇ ve awˬ yanˇ le, chi hk'awꞈ paˉ awˬ laiˉ nyi kanˉ jehˇ ve htaꞈ pa taw, 31 nyi taˍ jehˇ leh awˬ ha pa suhˉ awˇ nyi hk'a gaˬ le, ha pa suhˉ nyiˇ nyi 1 ha pa January ha pa chi awˬ วันหยุดพิเศษ tehꞈ k'oˆ leh a cuˇ yaꞈ รัฐบาล piˇ laˇ peuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, chi hk'awꞈ paˉ awˬ ngaˬ hui hk'awꞈ caˇ ve lehˬ, a cuˇ yaꞈ ราชการ saˉ naˉ jehˇ k'ai tuˬ ve lehˬ, ngaˇ nyi hk'e jehˇ k'ai tuˬ ve yoˬ. Awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui vuiˇ kuiˬ ca guiˇ toˆ e law k'o, aˉ hk'aw yehˬ chaw hk'awˇ taˆ ve mawˇ mehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ le maˇ g'a dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ awˬ pon le, โครงการ yehˬ taˍ nyuꞈ geh awˬ faꞈ aˉ ve โครงการ teˇ hpaˍ kaꞈ taˍ awˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, nawˬ hui taˍ nyuꞈ saˉ naˉ awˬ hk'aw lo k'ai leh le awˬ lawn g'a ca te aˉ ve yoˬ le. Taˍ nyuꞈ geh awˬ yehˬ faꞈ aˉ ve law k'o naˉ, maˇ heˆ kaꞈ application teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo loꞈ e leh ลงทะเบียน leh yehˬ le taˍ nyuꞈ geh awˬ faꞈ ve k'oˆ naˉ, ฝากบ้าน 4.0 k'oˆ ve ceˇ le. Chi kaꞈ te hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, nawˬ hk'a kaꞈ chehˇ a kaꞈ nawˬ aˉ hk'aw hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve nyi g'a ve naˉ le, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ le. Awˬ lawn k'o, taˍ nyuꞈ teˇ nyi le le kaꞈ k'ai leh ca nyi ve ceˇ le. Hk'e k'o, chi kaꞈ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh le daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn k'oˆ a shaˍ le, maˇ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn a teˇ hkui hk'awꞈ nawˉ hpawˇ k'oˆ a naˉ. Hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo รัฐมนตรีกระทรวงแรงงาน hpawˇ kaꞈ yawˇ le Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ, mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ kanˉ ga caˇ ve htaꞈ ca caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ k'ai tuˬ awˬ pon naˉ le Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ kanˉ ga caˇ hpawˇ nyi haꞈ shaˉ hpawˇ รัฐมนตรี teˇ hpaˍ htaꞈ ca caˉ daꞈ ve ceˇ. Chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ le บริษัท KT&F k'oˆ ve naˉ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo awˬ chiˇ awˬ te poˬ ve guˇ eˬ ve te hawˇ ve le อาหารไทยสำเร็จรูป k'oˆ ve naˉ chi teˇ hpaˍ บริษัท awˬ hk'aw lo ve kanˉ te ve le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mawˇ te tawˆ leh Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hawˇ e ve te leh kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw kaꞈ Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ e ve mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ caˉ daꞈ leh le kanˉ hk'a dehꞈ g'a te caˇ k'ai tuˬ awˬ pon naˉ le chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ dawˇ hk'aˇ ceh daꞈ leh awˬ chawˇ paˆ muiˬ daꞈ leh caˉ daꞈ ve ceˇ le Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve chaw teˇ hpaˍ awˬ baˬ mvuhˇmiˬ awˬ kanˉ ga caˇ e gaˇ ve law k'o kaꞈ, neˇ hk'awꞈ paˇ awˬ lawn k'o lehˬ, daꞈ ve sa taˇ awˬ suhˉ awˬ suhˉ teˇ hpaˍ tawˆ la tuˬ yoˬ. Le awˬ lawn k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le รัฐมนตรีกระทรวงแรงงาน hpawˇ kaꞈ, Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ daꞈ caˇ daꞈ leh awˬ chawˇ paˆ muiˬ daꞈ leh awˬ le visa E7 te leh E9 hk'a gaˬ naˉ le บริษัท chi ve htaꞈ te leh mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ caˇ daꞈ leh awˬ ngaˬ hui Htaiˇ chaw Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ e gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ te piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ca hpfuhˇ ca mawˬ daꞈ leh awˬ g'aˇ ca piˇ ve ceˇ. Le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw kanˉ zehˬ hk'a dehꞈ g'a te caˇ leh awˬ g'a caˇ g'a dawˬ leh a shu yawˇ yehˬ k'a huˉ yiˍ g'a k'ai tuˬ awˬ pon le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hpawˇ huˉ awˬ naˍ kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ shu mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui Htaiˇ chaw awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ ga caˇ e gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon naˉ le awˬ hk'aˇ gu laˇ chehˇ ve lawˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ hk'e sheˍ mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ. Yaꞈ puiˉ chi hk'awꞈ hk'aw hpuiˇ awˬ ma naˍ k'aˉ k'aˉ teˇ te laˇ k'oˆ ma le, k'aˉ htaꞈ k'aˉ htaꞈ le. Teˇ hk'e sheˍ mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. K'awꞈ caˉ leh teˇ law k'awꞈ k'ai shaˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Chaw ciˇ maˍ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ pon daꞈ ve sa taˇ hpehꞈ ve yoˬ le awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ paw cawˬ จังหวัด ciˇ maˍ awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ le liꞈ hiˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ liꞈ hiˇ ve ga ve ทุนการศึกษา piˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve ceˇ. Chi hk'awꞈ 2568 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo liꞈ hiˇ chehˇ ve te leh le neˇ hk'awꞈ paˇ awˬ 2569 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo liꞈ hiˇ chehˇ ve yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ liꞈ hiˇ ve aꞈ ga piˇ ve โครงการ cawˬ ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ lehˬ nyiˇ moˍ hk'e pehˬ taˍ ve ceˇ. Awˬ lawn teˇ moˍ law k'o, ปวส te leh le ปริญญาตรี hiˇ chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ ceˇ mehˍ. Le hk'a dehꞈ na le chi ve awˬ hk'aw lo สมัคร hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ g'a cawˬ cawˇ ve naˉ le yawˇ ve เงื่อนไข k'o naˉ a yiˇ uiˍ ve le awˬ shu awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh a ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn naˍ baꞈ teˇ yaꞈ lehˬ สัญชาติไทย g'a cawˬ ve ceˇ, baꞈ g'a cawˬ ve naˉ le peuˬ aˉ leh kaꞈ neˇ hui ve yehˬ naˍ baꞈ chi lehˬ ceˇ maˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yehˬ naˍ baꞈ i awˬ ve kaꞈ teˇ hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ceˇ mehˍ. Le ceˇ maˍ awˬ hk'aw chehˇ a ve naˉ yehˬ naˍ baꞈ awˬ hk'aw lo naˉ le teˇ hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve ceˇ. Hk'e te leh liꞈ hiˇ chehˇ ve lehˬ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล liꞈ hiˇ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo hiˇ chehˇ ve yaˇ nehˬ liꞈ hiˇ yaˇ teˇ hpaˍ ceh tiˉ ceˇ. Le hk'e te leh ponˬ laˬ taˍ ve awˬ yanˇ liꞈ hiˇ laˬ taˍ ve เกรดเฉลี่ย teˇ hpaˍ g'a ve kaꞈ le 2.50 awˬ hawˉ maˇ g'a yawˇ ceˇ. Hk'e te leh haˍ ve g'awˇ ve g'a ga cawˇ ve chaw tehꞈ k'oˆ leh หนังสือรับรอง teˇ hpaˍ kaꞈ g'a cawˬ ve ceˇ. Hk'e k'o ปวส te leh ปริญญาตรี hiˇ chehˇ ve teˇ moˍ htaꞈ lehˬ liꞈ hiˇ cawˇ yehˬ keu hpfuhˇ hk'aˇ suh naˉ le 38000 baꞈ hk'a gaˬ ga ve ceˇ mehˍ. Le chi lehˬ ปวส leh le ปริญญาตรี hiˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ paw cawˬ ceˇ maˍ awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ทุนการศึกษา piˇ ve naˉ le chaw awˬ lawn teˇ moˍ. Peuˬ aˉ leh nyiˇ moˍ teˇ moˍ lehˬ le อนุบาล taˍ leh le ม.6 hk'a gaˬ naˉ ม.ปลาย te leh awˬ ปวช hiˇ chehˇ ve ceˇ. Le chi teˇ moˍ htaꞈ piˇ k'ai tuˬ ve lehˬ le อนุบาล taˍ leh le ประถม ม.ต้น ม.ปลาย maˇ heˆ kaꞈ ปวช hiˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ ceˇ. Hk'e k'o shu awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh a ve g'a cawˬ cawˇ ve naˉ le Htaiˇ ve baˆ cawˬ ve leh le yehˬ naˍ baꞈ ceˇ maˍ awˬ hk'aw lo chehˇ laˬ taˍ ve i awˬ ve kaꞈ teˇ hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ceˇ mehˍ. Leh a cuˇ yaꞈ รัฐบาล liꞈ hiˇ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo hiˇ chehˇ ve g'a hpehꞈ ve ceˇ. Liꞈ hiˇ cawˇ yehˬ เอกชน teˇ hpaˍ law k'o maˇ hpehꞈ naˉ le chaw a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ve liꞈ hiˇ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo hiˇ chehˇ ve ceh tiˉ g'a hpehꞈ ve ceˇ. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ ve haˍ ve g'awˇ ve yehˬ k'a le g'a ga cawˇ ve naˉ k'oˆ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o อนุบาล taˍ leh ม.ปลาย le ปวช hiˇ chehˇ ve teˇ moˍ htaꞈ ga ve lehˬ 2000 baꞈ taˍ leh 5000 baꞈ ceˇ. Le liꞈ taˇ saˍ maˇ k'o saˍ g'a maˇ ve naˉ le. Hk'e k'o chaw a yiˇ uiˍ jaˇ mehˍ le. Taˍ hpaw leh laˇ saˍ maˍ ve awˬ yanˇ hk'a dehꞈ na le chi a yiˇ uiˍ jaˇ mehˍ. Ha pa suhˉ ngaˇ nyi, teˇ ha pa January ha pa te leh, 27 nyi, nyiˇ ha pa February ha pa, 2569 hk'awꞈ awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo hpaw leh laˇ saˍ maꞈ tuˬ yoˬ ceˇ. A cuˇ yaꞈ รัฐบาล kanˉ te ve awˬ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ saˍ maꞈ hpehꞈ ve ceˇ. Ha pa suhˉ ngaˇ nyi teˇ ha pa, January ha pa taˍ leh 27 nyi 2 ha pa February ha pa hk'a gaˬ hpaw leh laˇ saˍ maꞈ ve ceˇ mehˍ. Neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ lawn mehˍ le. Ha pa suhˉ ngaˇ nyi htaˇ e ceˇ. Hk'e te leh le ngaˬ hui เอกสาร yuˬ leh ca saˍ maꞈ kuiˬ awˬ ti lehˬ le, chi a shu yawˇ awˬ to k'ai leh ใบสมัคร ca suˍ kuiˬ awˬ ti lehˬ สำนักงานการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม อปจ. เชียงใหม่ le shehˆ htehꞈ teˇ htehꞈ awˬ hk'aw lo le nawˬ hui เอกสาร a shu yawˇ awˬ to yawˇ ca suˍ e hpehꞈ ve ceˇ. Peuˬ aˉ le nyiˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ lehˬ ไปรษณีย์ hpawˇ suˍ kaꞈ hpehꞈ ve ceˇ. Le อปจ. shaˉ naˉ teh kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo naˉ le nawˬ hui awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ รายละเอียด teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ k'awꞈ na heuˆ na g'a na cehˬ tuˬ awˬ pon naˉ k'awꞈ caˉ daꞈ leh na daꞈ gaˇ ve law k'o, caˉ daꞈ kuiˬ เบอร์โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ 053 983 33 ต่อเลข 517 ceˇ. Laˇ hu ve kaꞈ k'awꞈ g'a shaˍ le. Hk'e k'o 053 998 33 peuˬ aˉ leh le teˇ caˉ g'a k'awꞈ nyiˇ ve awˬ 517 ceˇ mehˍ le. Chi ve lehˬ, cawˬ le อปจ. เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ve caˉ daꞈ kuiˬ เบอร์โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ hpehꞈ ve yoˬ. Leh เบอร์โทร chi ve lehˬ le, yaˇ nehˬ liꞈ hiˉ yaˇ htaꞈ ga ve ทุนการศึกษา piˇ ve hpawˇ caˉ daꞈ ve เบอร์โทรศัพท์ hpehꞈ ve yoˬ. Le hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon ceh tiˉ lawˬ le อปจ. เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve liꞈ hiˉ ve awˬ hk'aw lo le ga piˇ ve hpu diˬ ceˇ mehˍ le. ทุนการศึกษา k'oˆ ve naˉ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le shu k'oˆ taˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh geh taˍ ve law k'o, nawˬ hui kaꞈ le สมัคร a nyi hpehꞈ ve yoˬ. Le teˇ g'aˇ le le kaꞈ สมัคร hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, สมัคร a nyi hpehꞈ ve yoˬ. Le g'a maˇ g'a ve chaw neˇ hui laꞈ sheh hk'aw maˇ heˆ le shu mvuhˇmiˬ kanˉ teˇ hpaˍ, กรรมการ kanˉ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh g'a hpehꞈ ve law k'o piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Le hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ สมัคร a nyi mehˍ le ha pa suhˉ ngaˇ nyi htaˇ e ceˇ mehˍ le teˇ ha pa January ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ daꞈ ve sa taˇ k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ le. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hkuiˉ puiˍ a yiˇ uiˍ jaˇ ve lehˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ceˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ g'uˇ suhˍ hpawˇ ngaˬ hui huˉ yiˍ g'a ve yoˬ le. Uiˍ la mvuh la k'ai g'a ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ liꞈ hiˉ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve awˬ g'aˇ taˇ nyuˇ piˇ le. Chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ liꞈ hiˉ ve le cuˇ yiˍ ca ve teˇ hpaˍ htaꞈ ga ve kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh tzuhˬ k'oˆ kaꞈ le a shu aꞈ hawˇ piˇ gaˇ kaꞈ hawˇ piˇ hpehꞈ maˇ heˆ law mehˍ. Shaˍ teꞈ taˍ mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, tzuhˬ hawˇ ve kaꞈ le teˇ g'aˇ le le aꞈ tzuhˬ hawˇ piˇ hpehꞈ maˇ heˆ law mehˍ le. Shaˍ teꞈ maˇ te law k'o le, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hkawˇ hpiˆ kaꞈ te yaꞈ leh awˬ leh meuˇ law k'o meuˇ ve htaꞈ kaꞈ g'a hkanˍ la law mehˍ. Le hk'e k'o na taˍ heˆ mehˍ le a shu a shu aꞈ tzuhˬ hawˇ piˇ maˇ hpehꞈ ve le awˬ lawn teˇ moˍ lehˬ yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ a shaꞈ 20 hk'awꞈ hawˇ ve teˇ moˍ htaꞈ tzuhˬ hawˇ piˇ maˇ hpehꞈ ceˇ. Hkawˇ hpiˆ cawˬ ve ceˇ mehˍ. Yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ a shaꞈ le a shaꞈ 20 hk'awꞈ hawˇ ve teˇ moˍ htaꞈ tzuhˬ hawˇ piˇ ve law k'o le, saˉ yaˇ ceˇ-oˬ ceˇ yoˬ leh a, saˉ yaˇ ceˇ-oˬ mehˍ maˇ kaˇ-oˬ mehˍ ceˇ yoˬ leh a. Oˇ, hk'aˬ hk'e te le naˍ, hk'aˬ hk'e te le naˍ, kaˇ laˇ maˇ kaˇ laˇ, YouTube paˇ awˬ saˉ yaˇ ceˇ-oˬ ceˇ k'oˆ ma, Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ te loꞈ la ve bvuhꞈ taˆ laˇ ve, a ciˉ bvuhꞈ taˆ laˇ mehˍ le hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ le. Hk'e k'o yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ a shaꞈ 20 hk'awꞈ hawˇ ve teˇ moˍ htaꞈ tzuhˬ hawˇ piˇ ve law k'o, htawnˍ hk'aw le teˇ hk'awꞈ yuˬ haw leh meuˇ ve awˬ hpfuhˇ kaꞈ teˇ sehˉ hk'a gaˬ meuˇ hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o tzuhˬ hawˇ kuiˬ saiˍ teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ te mehˍ le yaˇ nehˬ a shaꞈ 20 hk'awꞈ hawˇ ve teˇ moˍ aꞈ tzuhˬ hawˇ piˇ maˇ hpehꞈ law mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย te a ve le meuˇ hpfuhˇ kaꞈ hehˇ leh htawnˍ hk'aw kaꞈ hpeh keu hpehꞈ ve ceˇ. Peuˬ aˉ leh nyiˇ moˍ teˇ moˍ tzuhˬ maˇ hawˇ piˇ hpehꞈ ve naˉ le, chi tzuhˬ bvuhˇ a ve chaw aꞈ tzuhˬ maˇ g'a k'awꞈ hawˇ piˇ ceˇ. Tzuhˬ bvuhˇ a ve mawˬ leh kaꞈ teˇ pawˆ tzuhˬ k'awꞈ hawˇ piˇ ve law k'o, le tzuhˬ bvuhˇ leh shu aꞈ yaꞈ ve maˇ k'oˆ, shu mawˇ te luˬ ve law k'o kaꞈ tzuhˬ hawˇ kuiˬ saiˍ kaꞈ teˇ geh g'a pawˇ shehˍ ve ceˇ mehˍ. Le hk'e k'o tzuhˬ hawˇ paˍ saiˍ teˇ hpaˍ hpawˇ a ve kaꞈ hk'a dehꞈ nyi mehˍ le. Yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ 20 hk'awꞈ hawˉ ve teˇ moˍ kaꞈ haw piˇ maˇ hpehꞈ ceˇ le. Mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hkawˇ hpiˇ htaꞈ yaꞈ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, tzuhˬ hawˉ g'a ve hpu chi maˇ heˆ kaꞈ teˇ hkui muiˉ hpu awˬ sehˉ sehˉ g'a k'awꞈ muiˉ law k'o le, maˇ g'a ve awˬ hk'oˆ kaꞈ k'awꞈ shu k'o le, nyi ma naˬ nyi ma zuhˆ la mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, tzuhˬ hawˉ ve kaꞈ naˉ le hk'a dehꞈ nyi mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ ve laˇ leh chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, shaˍ tiꞈ teˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ teˇ hpaˍ mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ piˇ laˇ taˍ ve naˆ tsuhˇ le, โรค NCD awˬ moˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve เบาหวาน a naˍ, awˬ suhˍ mvuh ve a naˍ le, awˬ chu cawˬ ve a naˍ chi teˇ hpaˍ naˆ tsuhˇ dawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, teˇ hpaˍ law k'o naˆ tsuhˇ dawˬ a k'o maˇ naˍ k'o le, oˇ teꞈ chiˉ maˇ k'ai law dawˇ leh maˇ dawˬ ve a yiˇ maˇ te le. Naˍ htaˇ leh naˆ tsuhˇ k'awꞈ dawˬ ve naˉ le, chi hk'e te maˇ hpehꞈ mehˍ. Ngaˬ hui awˬ suhˍ mvuh ve a naˍ maˇ k'oˆ le, awˬ suhˍ caˆ hk'aw chu cawˬ ve a naˍ hpehꞈ ve maˇ k'oˆ le, เบาหวาน hpehꞈ ve nyi ma suhˍ a naˍ hpehꞈ ve lehˬ, mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ maˇ jehˇ tcuh laˇ ceh ceh le, naˆ tsuhˇ chi teˇ hpaˍ nawˬ hk'aˇ nawˬ jehˇ maˇ hpehꞈ mehˍ. A maˇ te le k'oˆ k'o le, nawˬ awˬ suhˍ maˇ taˆ ve le, naˆ tsuhˇ dawˬ ve htaꞈ pa taw awˬ suhˍ maˇ taˆ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ maˇ dawˬ a k'o le, nawˬ awˬ suhˍ taˆ laˇ k'o, paiˍ k'o le, uˉ nawꞈ nehˆ caˇ awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ caˆ teˇ hpaˍ piꞈ a laˇ k'o le, k'awꞈ caˉ leh a shaꞈ teꞈ g'a k'oˆ kaꞈ le, gu g'a k'oˆ kaꞈ awˬ pi hk'aˇ awˬ maˇ k'oꞈ e-oˬ mehˍ. Teˇ hpaˍ lehˬ mawꞈ k'aw kaꞈ suhˉ jawˬ-ehˍ k'ai ve, teˇ hpaˍ lehˬ hkui sheh laꞈ sheh kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ teꞈ-o ve, chi hk'e hpehꞈ k'ai ve yoˬ. Hk'e k'o a yiˇ uiˍ jaˇ le, ความดัน naˆ tsuhˇ, ไขมัน naˆ tsuhˇ, nyi ma suhˍ a naˍ naˆ tsuhˇ chi teˇ hpaˍ le, maˇ naˍ-oˬ dawˇ leh awˬ nawˬ hk'aˇ nawˬ naˆ tsuhˇ jehˇ ve taˇ te le, mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ maˇ jehˇ tcuh laˇ ceh ceh le, maˇ jehˇ hpehꞈ mehˍ naˆ tsuhˇ chi teˇ hpaˍ. Awˬ lawn k'o, nawˬ awˬ to hk'aw lo maˇ na mehˍ le, yaꞈ hk'aˇ nawˬ maˇ naˍ ve chi naˆ tsuhˇ dawˬ nyiˉ teꞈ taˍ ve htaꞈ pa taw maˇ naˍ ve ceh tiˉ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˉ le, shaˍ tiꞈ teˇ mehˍ le, shaˍ tiꞈ teˇ mehˍ naˆ tsuhˇ dawˬ chehˇ ve chi teˇ hpaˍ law k'o, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ piˇ laˇ taˍ ve hk'aˇ suh le, mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ dawˬ ve laˇ le, teˇ nyi teˇ pawˆ-ehˍ dawˬ ve laˇ chi teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ nyi leh a yiˇ te leh le hk'a dehꞈ dawˬ le. Awˬ lawn k'o naˆ tsuhˇ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'a ngaˬ hui jehˇ ve law k'o, le uˉ nawꞈ nehˆ awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ caˆ piꞈ ve maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui awˬ suhˍ taˆ jaˇ laˇ k'o ngaˬ hui awˬ to ca paˍ e puiˉ maˇ k'oˆ le, uˉ nawꞈ nehˆ hk'aw awˬ suhˍ caˆ piꞈ a laˇ k'o lehˬ le, awˬ leh meuˇ lehˬ, awˬ leh meuˇ lehˬ le, nehˉ hui awˬ to maˇ suh ve law k'o kaꞈ, a shaꞈ k'awꞈ caˉ teꞈ g'a k'oˆ kaꞈ awˬ pi hk'aˇ awˬ maˇ k'ai la ve law tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ yuˬ ve laˇ leh, shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ awˬ leuˉ taˇ poˬ leuˉ le. Awˬ lawn k'o, mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ chaw yawˇ tehˆ nyi leh mawˬ ve htaꞈ pa taw, nawˬ htaꞈ naˆ tsuhˇ dawˬ tcuh laˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh mawˇ maˇ jehˇ tcuh laˇ ceh ceh k'o, nawˬ hk'aˇ nawˬ jehˇ maˇ hpehꞈ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ dawˬ ve awˬ lawn shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nehˉ hui Laˇ huˍ yaˇ laiˉ g'aˇ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, naˆ tsuhˇ mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ piˇ laˇ ve ceˇ, yaꞈ hk'aˇ hk'a dehꞈ maˇ dawˬ ve le, maˇ dawˬ ve htaꞈ pa taw le, uˉ nawꞈ nehˆ hk'aw suhˍ caˆ piꞈ a laˇ leh le, awˬ leh meuˇ law k'o naˆ tsuhˇ yawˬ g'a zuhꞈ e ve le. Teˇ hpaˍ law k'o maˇ g'a k'awꞈ la ve kaꞈ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ tuˉ k'o k'awꞈ la ve naˉ le, yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ la k'oˆ kaꞈ awˬ pi hk'aˇ awˬ 100 เปอร์เซ็นต์ maˇ k'oꞈ e gaˬ-o law ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui maˇ hpehꞈ la heꞈ htaˇ kaꞈ faˍ ve lehˬ daꞈ tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ le. Hpehꞈ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ g'aꞈ gu ve lehˬ le, awˬ pi hk'aˇ awˬ maˇ k'oꞈ e-o law tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh, chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, miˬ tcuhˉ hpawˇ ve awˬ lawn kaꞈ a ciˉ k'ai le laiˉ g'aˇ naˍ la ve awˬ bon uiˍ jaˇ le kaˇ daꞈ ceˇ mehˍ le. Miˬ tcuhˉ hpawˇ le Kaˍbuˍchaˍ leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ miˬ tcuhˉ hpawˇ bawˆ daꞈ chehˇ ve ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ meh, chaw hk'aˬ hk'e maˇ suh le, taˍ haˉ hk'aˬ maˇ suh le tehꞈ k'oˆ leh le, laiˉ g'aˇ na nyi hkawˇ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo miˬ tcuhˉ hpawˇ Kaˍbuˍchaˍ leh awˬ Kaˍbuˍchaˍ miˬ tcuhˉ leh le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ miˬ tcuhˉ hpawˇ bawˆ daꞈ ve awˬ hk'aw lo chaw suh k'ai peuˬ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ 42 g'aˇ ceh tiˉ heꞈ ceˇ le. 42 g'aˇ Ceh tiˉ maˇ heˆ le, 42 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui chaw chi ma ma suh-oˬ le, hk'aˬ htaˇ e leh jehˇ g'a tuˬ naˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ leh awˬ Kaˍbuˍchaˍ miˬ tcuhˉ hpawˇ haˆ haˆ jehˇ k'ai tcuh gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, saˍ mawˇ lawn k'oˆ leh saˍ luˬ ve seˆ ve teˇ g'aˇ hpfuhˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh ngaˬ hui chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ naˉ le, g'a caˇ g'a dawˬ ve kaꞈ shu jaˇ ve le. Awˬ lawn k'o, miˬ tcuhˉ hpawˇ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ kanˉ te caˇ maˇ g'a-oˬ le. Hk'e k'o, yaˇ ehˉ dawˬ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ cuˇ yiˍ ca kaꞈ maˇ g'a-oˬ naˉ le. Hk'e k'o, maˇ daꞈ le. Maꞈ kuiˉ ve lehˬ, bawˆ daꞈ ve lehˬ maˇ daꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ leh awˬ Kaˍbuˍchaˍ miˬ tcuhˉ hpawˇ kaꞈ haˆ haˆ gawˬ g'a tuˬ awˬ pon le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ bon g'a ga lawˬ piˇ le. Cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve leh, yaꞈ daꞈ diˇ daꞈ ve aꞈ kehˉ daꞈ ve mehˍ le. Cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ g'a tuˬ awˬ pon bon g'a ga lawˬ piˇ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ poˬ htoˇ k'awˇ naˍ riˍ gaˬ yoˬ law le, ngaˬ meh tawˇ g'awˬ yaw k'ai leh, yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ law k'o kaꞈ venˇbaˆ taˇ taˍ laˇ mehˍ le. Chi teˇ cawˇ awˬ hk'aw lo loˬ, nyi ma kaꞈ suꞈ saꞈ jaˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, htawˇ laˇ saꞈ kaꞈ teˇ keu laˇ. Hk'e k'o, yehˇ tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ kaꞈ le, dawˇ a ve hk'e le hk'a dehꞈ maˇ hpehꞈ laˇ ve, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ kaꞈ nyi ma hk'aw dawˇ haˍ jaˇ ve yoˬ le. Nyi ma hk'aw dawˇ haˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, dawˇ a ve teˇ yanˇ, hpehꞈ ve teˇ yanˇ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o, awˬ lawn kaꞈ a ciˉ kaˇ laˇ gaˇ ve Christmas ha lehˬ bon hkawˇ te k'ai tuˬ ve awˬ lawn kaꞈ le, a ciˉ kaˇ laˇ shaˍ mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ laiˉ g'aˇ hpu teˇ hpaˍ g'a ga taˇ laˇ chehˇ-oˬ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ngaˬ ป้าย le, poster teˇ hpaˍ, ป้ายไวนิล te taˆ tcuh chehˇ ve k'oˆ ma, teˇ g'aˇ ve awˬ ha ce aˉ heˍ law le, teˇ hk'e sheˍ mehˍ le. Le, teˇ g'aˇ ve awˬ ha ce aˉ heˍ law le, mehˆ suhˍ kaꞈ maˇ ceˬ-oˬ k'oˆ ma, kanˉ laiˉ yaꞈ caw te k'ai ve awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ pawˆ law k'o, nyi maˇ heuˆ ve kaꞈ cawˬ ve le, venˇbaˆ taˇ taˍ laˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ nyi maˇ heuˆ kuiˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o kaꞈ venˇbaˆ taˇ taˍ laˇ le. Hk'e k'o, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ hkawꞈ nyiˇ cawˇ ve yoˬ le. 27 nyi htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ pawˆ daꞈ leh bon lawˬ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo le, hk'e te leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chaw ceuˬ awˬ pon taˍ leh kaꞈ le, chaw ceuˬ awˬ pon taˍ leh kaꞈ, ha lehˬ bon hkawˇ te ve awˬ pon naˉ le, nyi ma pfuhˇ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ geh pawˆ daꞈ leh le, k'ai tuˬ yoˬ le. Nyi ma pfuhˇ leh le, nyi ma taˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ le teˇ geh pawˆ daꞈ leh k'ai tuˬ yoˬ le. K'ai tuˬ ve awˬ ti lehˬ, nuˉ awˬ le, บ้าน naˉ, บ้านใหม่รีซอร์ k'oˆ ve ceˇ le, ตำบลแม่สลองใน อำเภอแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงราย awˬ hk'aw lo le, 27 nyi htaˇ le, mvuhˇ shawˉ naꞈ 9 naˍ riˍ taˍ leh taˇ hkuiˇ 10 naˍ riˍ htaˇ hk'a gaˬ te k'ai tuˬ yoˬ le. Vaꞈ teˇ hkeh dawˆ leh le, ngaˬ hui teˇ geh awˬ chiˇ awˬ te caˇ tuˬ yoˬ le. Vaꞈ kaꞈ teˇ hkeh dawˆ ve mehˍ le. Hk'e te leh, vaꞈ kaꞈ teˇ hkeh dawˆ leh mvuhˇ hpeuꞈ law k'o, ha lehˬ ha k'a Christmas concert ha lehˬ bon hkawˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. 27 nyi htaˇ 9 naˍ riˍ taˍ leh le, taˇ hkuiˇ 10 naˍ riˍ hk'a gaˬ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ, nuˉ awˬ แม่สลองใน hpawˇ le, maˍ hiˉ tehꞈ hpawˇ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve law k'o, teˇ geh laˬ leh le, Christmas ha lehˬ bon hkawˇ awˬ hk'aw lo teˇ geh laˬ leh, g'a ga ha lehˬ leh le, teˇ geh G'uiˬsha htaꞈ maˇ suhˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon naˉ le, ha lehˬ bon hkawˇ teˇ geh g'a ga te k'ai hpehꞈ ve yoˬ le. Taˇ tuˬ ve hpu shi teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o kaꞈ taˇ laˆ mehˍ le. Hpu kaꞈ loˍ jaˇ awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui hpu kaꞈ chi maˇ heˆ ceh cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ taˇ gaˇ luˬ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ, taˇ laˇ hpehꞈ heˆ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, yehˬ miˉ hpaw leh haꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ le. Yehˬ miˉ hpaw leh haꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ chaw paˉ oˇ paˉ lo kaꞈ g'a ga taˇ laˇ le. Laiˉ g'aˇ taˇ laˇ ve yaꞈ sheh kaꞈ le, awˬ nyi ma na taˆ k'oˆ ve teˇ g'aˇ kaꞈ le, yawˇ kaꞈ shehˆ ha baꞈ taˇ feu laˇ ve law le. Teˇ peuˬ nyi nyi shaˍ le. Yawˇ kaꞈ shehˆ ha baꞈ taˇ laˇ ve law mehˍ le. Na taˆ aiˬ hk'am k'oˆ ve kaꞈ le, shehˆ ha baꞈ taˇ feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Christmas ha lehˬ bon hkawˇ te tuˬ awˬ pon le, shehˆ ha baꞈ taˇ laˇ ve. Peuˬ aˉ leh aˬ puˍ liˇ bon le, aˬ puˍ liˇ bon naˉ, Goˍ shiˍ hpawˇ chehˇ ve yawˇ kaꞈ le, ngaˇ ha baꞈ taˇ feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Hk'e te leh Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve saˍ ma, saˍ laꞈ ma Ludiˆ le, saˍ ma Ludiˆ leh awˬ, aˬ ma k'oˆ leh teˇ hkui sheˍ mehˍ le ngaˬ leuˆ ve saˍ ma, Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇmiˬ hpawˇ chehˇ ve k'oˆ ma, awˬ meh kaꞈ leuˆ k'oˆ ma le teˇ peuˬ sheˍ mehˍ. Saˍ ma Ludiˆ awˬ e le, Ludiˆ awˬ e naˉ le yawˇ hui yehˬ k'a awˬ pon kaꞈ Christmas ha lehˬ bon hkawˇ te tuˬ awˬ pon Aˍmeˍriˆkaꞈ ve hpu 200 dollar hpu feu laˇ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Saˍ laꞈ ma naˇ vaˆ le lawˬ hkawˇ ve yoˬ le. Ngaˬ chi teˇ tcuhˉ ngaˬ kanˉ maˇ jaˇ leh uˉ nawˬ ne kanˉ hk'a maˇ te-o law k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, venˇbaˆ kaꞈ a tcuhˉ taˇ taˍ la le k'oˆ piˇ yaw piˇ kaꞈ le, uˉ nawˬ ne kanˉ yuˬ keu maˇ jaˇ leh le, maˇ nawˇ maˇ hteh kaꞈ hpehꞈ law mehˍ le. Hk'e k'o le saˍ ma naˇ vaˆ yehˬ yaˇ k'a yaˇ naˉ le, Kaˇlaˇ hpu 200 dollar taˇ feu laˇ taˍ ve yoˬ le. Christmas ha lehˬ bon hkawˇ awˬ pon peuˬ aˉ leh kaꞈ, saˍ lonˉ dawˇ teˇ caꞈ haˉ Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇmiˬ hpawˇ kaꞈ le 100 dollar feu laˇ taˍ ve yoˬ le. 100 dollar k'o 3100 hpaˆ hk'e g'a ve yoˬ le. Htaiˇ hpu law k'o awˬ bon uiˍ jaˇ le. Saˍ lonˉ dawˇ teˇ caꞈ haˉ Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve kaꞈ 300 dollar hk'e taˇ feu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e te leh, peuˬ laˇ ve laiˉ haˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ laiˉ g'aˇ kaꞈ ngaˬ g'aw k'ai-oˬ le. Chi awˬ suhˉ k'awꞈ taˇ loꞈ la ve aꞈ g'aw laˇ chehˇ ve le. Hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ naˉ le g'a ga taˇ laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ le. Hk'e k'o awˬ meh maˇ tawˆ k'oˆ leh awˬ taˇ laˇ ve kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ hinˉ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve mehˍ le. G'a ga taˇ keu laˇ taˍ ve le. G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ naꞈ piˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ha lehˬ bon hkawˇ te tuˬ awˬ pon awˬ to k'ai maˇ gaˬ k'oˆ htawˇ kaꞈ le g'a ga taˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. บ้านใหม่รีสอร์ท k'oˆ ve awˬ ti chaw le, saˍ laꞈ caˬ haˉ, saˍ laꞈ caˬ haˉ nawˬ บ้านรีสอร์ทใหม่ ve teˇ g'aˇ mehˍ le. Yawˇ ngaˬ ข้อมูล piˇ laˇ taˍ ve lehˬ, awˬ lawn kaˇ laˇ taˍ ve lehˬ, nawˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ chaw aˬ laˬ hk'e 70 g'oꞈ hk'e cawˬ ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ bon yaˇ maˇ hpehꞈ heˍ ve chaw 40 g'oꞈ hpaˆ ceˇ. Bon yaˇ hpehꞈ-oˬ ve chaw 29 g'oꞈ hk'e cawˬ ve ceˇ. Hk'e k'o nawˬ kaꞈ bon yaˇ maˇ heˆ ve maˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ suhˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve awˬ lawn g'a kaˇ leh htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon le neˉ hui g'a ve hk'e le yawˇ kaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon Christmas ha lehˬ bon hkawˇ nawˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo te k'ai tuˬ awˬ pon ngaˬ hui kanˉ hk'a gu leh chi teˇ suhˉ suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi law k'o le taˇ vaˇ law k'o ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ bon hkawˇ kaꞈ te leh Christmas teˇ geh liꞈ guiˇ k'ai tuˬ yoˬ. Laꞈ shawnˍ ehˉ teˇ hpaˍ ngaˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ shawˍ hpoˆ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ mawˇ teˇ hpaˍ g'a ga taˇ laˇ kaꞈ hpehꞈ-aw mehˍ le. Ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo mawˇ teˇ hpaˍ g'a ga taˇ laˇ ve kaꞈ haꞈ yuˬ ve yoˬ. Maˇ heˆ leh kaꞈ le awˬ to k'ai maˇ gaˬ leh hpu shi teˇ hpaˍ g'a ga taˇ laˇ gaˇ ve kaꞈ le hpaw leh haꞈ yuˬ taˍ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o g'a ga taˇ laˇ sheˍ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ le awˬ lawn teˇ hpaˍ kaˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, aˬ ma cawˬ heˍ lehˬ, eˬ le, hk'awꞈ caˇ ve awˬ lawn kaꞈ teˇ haˉ k'awꞈ paˇ-oˬ yoˬ le. Huiˍ jaˇ le, yaꞈ puiˉ huiˍ jaˇ-oˬ le, huiˍ jaˇ-oˬ le. Hk'e k'o, a lo, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ tcuhˉ kanˉ maˇ jaˇ ve hk'awꞈ caˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ te k'o-e gu ve le, ha pa liꞈ hawˇ maˇ heˆ, aˉ poꞈ-e hawˇ maˇ heˆ le, ngaˬ hpehˇ yawˇ kaꞈ g'a hawˇ caˇ ve awˬ lawn k'o maˇ hawˇ g'a k'o, ngaˬ yaˇ hu maˇ g'a-oˬ le. Awˬ lawn k'o aˉ poꞈ hawˇ ve chaw hk'awꞈ caˇ tuˬ awˬ pon, ha pa liꞈ hawˇ ve chaw hk'awꞈ caˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ kaꞈ awˬ g'aˇ shaˉ yuˬ taˇ leh puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le cuˇ caˇ leh hpu g'a ga ca keu chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o hpehˇ yawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le awˬ caˇ awˬ ma naˬ cawꞈ naˬ, awˬ caˇ awˬ ma naˬ ve law k'o kaꞈ na nyi laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o aˉ poꞈ law k'o teˇ hk'oˆ ve 250 baꞈ cawˬ sheˍ mehˍ le, 250 baꞈ le. Ha pa liꞈ k'o teˇ k'uˉ ve 100 baꞈ ce tiˉ le. Chaw ngaˬ hui Laˇ huˍ po Laˇ huˍ, Laˇ huˍ hk'awꞈ caˇ pawehˇ awˬ hk'aw lo te k'ai tuˬ ve le, te k'ai tuˬ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon naˉ le, aˉ poꞈ teˇ hk'oˆ ha pa liꞈ teˇ maˬ g'a ga vuiˬ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ le, hto laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'awꞈ caˇ pawehˇ lonˉ awˬ hk'aw lo lehˬ, ngaˬ hui k'aˬ hk'e pawehˇ te ve ceh tiˉ maˇ heˆ le, awˬ lawn dawˇ hk'aˇ cehˇ daꞈ ve laiˉ ceuˬ cawˬ leh le, Laˇ huˍ aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ hawˇ ve saiˍ lonˉ kaꞈ le laiˉ saiˍ kaꞈ laˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ awˬ chawˇ awˬ mehˍ mehˍ lehˬ ve laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ kaꞈ te hawˇ la tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o 17 nyi taˍ le, 19 nyi 1 ha pa January ha pa htaˇ ceˇ haiˉ awˬ mawˬ daꞈ a mehˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ pawˇ daꞈ hk'awꞈ caˇ pawehˇ lonˉ shehˆ pawˆ teˇ pawˆ te tuˬ ve awˬ pon le, chi teˇ hkui aˉ poꞈ hawˇ leh ha pa liꞈ hawˇ leh hpu taˇ ca chehˇ ve mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ le, yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh le, k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ taˍ ve lehˬ, chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ. Hk'aw mehˉ kaꞈ g'aw laˇ maˇ g'aˇ awˬ lawn le. Hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ le, teˇ hpawˇ le le kaꞈ loꞈ la leh na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Hk'e k'o shawˉ hpeuꞈ k'awꞈ mawˬ daꞈ a mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve law k'o kaꞈ, venˇbaˆ le taˇ taˍ laˇ heˆ mehˍ. Hk'e k'o, Christmas ha lehˬ bon hkawˇ te k'ai tuˬ ve awˬ ha kaꞈ a ciˉ maˍ laˇ shaˍ le. Awˬ bon awˬ jaˇ le saˍ laꞈ Eˇliˇsehˇ kaꞈ a lo k'oˆ piˇ a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, teˇ hkui teˇ kaˬ le, poster le, Christmas ha lehˬ bon hkawˇ awˬ ha teˇ hpaˍ te taˆ laˇ oˬ law le. Yaˇ nehˬ leh vaiˇ jaˇ law le, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o, a ciˉ maˍ laˇ haˍ mehˍ le. Maˇ hpaˆ daꞈ k'ai heˆ htaˇ naˉ. Hk'e k'o, liꞈ hkawˇ k'a paˍ awˬ meh bvuhˬ ve le, shiˍ ci Laˇ huˍ paˍ ehˉ le, liꞈ hkawˇ k'a laˇ tuˬ yoˬ le, uˉ k'oˍ kaꞈ nyuˆ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ uˉ k'oˍ nyuˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ, haˆ law mehˍ le, shiˍ ci Laˇ huˍ paˍ le, saˍ laꞈ haꞈ bon sehˉ chaw uˉ k'oˍ nyuˆ puiˉ jaˇ ve le. Le ngaˬ hui k'ai tuˬ ve le, yaꞈ hk'aˇ cawˬ awˬ huˉ awˬ hk'oˆ chehˇ a ve nyiˇ g'aˇ chaw le, ngaˬ hui awˬ huˉ hpehꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o, saˍ lonˉ dawˇ teuˇ caˬ haˉ kaˇ laˇ hpu teˇ ha dawˬ laˬ g'a ga taˇ laˇ ve le. Hk'e k'o, saˍ laꞈ Beˍyaˍmiˍ kaꞈ taˇ laˇ taˍ ve yoˬ le. Hk'aˬ ma ve caˇ laˇ maˇ dawˆ chiˆ heˆ ve naˉ le. Hk'e k'o, k'ai tuˬ ve le, saˍ caˬ hkaˇ bon ngaˬ le, saˍ laꞈ Eˇliˇsehˇ le, saˍ laꞈ haꞈ bon sehˉ teˇ ca le, ngaˬ hui ceˇ maˬ ve haw guiˇ kuiˬ awˬ ti lonˉ awˬ hk'aw lo ve le, awˬ viˉ paˍ Pfuhˍ Cawˇ Liˇ Sawˉ le, hk'e te leh awˬ viˉ ma Miˬ Hpawˇ le, ngaˬ hui teˇ moˍ laˬ tuˬ yoˬ le. Hk'e te leh g'a ga hpoˆ laˬ taˍ ve kaꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ heˆ ve yoˬ le. Awˬ ha hk'a peu-eˬ maˇ g'a taˆ laˇ le. Hk'e k'o, nuˇ kaꞈ mawˬ daꞈ le, 27 nyi htaˇ mawˬ daꞈ mehˍ le. บ้านใหม่รีสอร์ท ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ nawˇ hpawˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ hto laˇ ve le, laiˉ g'aˇ hto laˇ ve mehˍ le. Saˍ laꞈ maˇ-oˬ, aˉ poꞈ kaꞈ yuˬ e laˇ, ha pa le kaꞈ yuˬ e laˇ, hpehˇ yawˇ kaꞈ yuˬ e laˇ k'oˆ laˇ ve le. Bon hkawˇ ca na la ceˇ, Christmas ca liꞈ guiˇ la k'oˆ leh laiˉ g'aˇ kaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ yaꞈ k'aw yiˍ miˉ hpaw ve yoˬ le. Teˇ geh laˬ leh Christmas ha lehˬ bon hkawˇ te la hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o bon jaˇ le, saˍ laꞈ ปิยวัฒน์ le, saˍ laꞈ ปิยวัฒน์ kaꞈ k'oˆ Htaiˇ hkawˇ k'o ปิยวัฒน์ meh ve le. Laˇ huˍ hkawˇ law k'o saˍ laꞈ Eˇliˇsehˇ meh ve le. Hk'e k'o yawˇ kaꞈ poster chi teˇ hpaˍ g'a ga te taˇ laˇ ve le, awˬ bon jaˇ le. Hk'e k'o teˇ geh 27 htaˇ law k'o nawˬ บ้านใหม่รีสอร์ท k'oˆ ve le, nawˬ maˬ hiˉ tehꞈ hpawˇ mawˬ daꞈ a mehˍ le, Christmas ha lehˬ bon hkawˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui chi teˇ pawˆ chaw chi ma ma te ve maˇ heˆ awˬ le. Ngaˬ hui awˬ moˍ ehˉ miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ pawˆ daꞈ leh bon lawˬ chehˇ ve awˬ moˍ awˬ ta te leh ca te taˍ ve yoˬ le. Hk'e te leh nyi ma pfuhˇ leh le, ha lehˬ bon hkawˇ nyi ma pfuhˇ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ geh pawˆ daꞈ leh k'ai taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ teˇ geh nawˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo ca mawˬ daꞈ laˇ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ lawn teˇ hpaˍ chi hk'e hto laˇ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ mehˍ jehˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha piˇ mehˍ.